Bali kawiaktianipun akéh madué genah wisata, nanging durung kapidabdabin becik. Yéning kawéntenan genah wisata ring Bali sayan akéh, pariwisata Bali nyajanten sayan ngedautin manah wisatawan. Ketua Apkomindo Bali Komang Gede Purnama maosang, satunggil warsa suang-suang kecamatan ring Bali ngruruh genah sané prasida kalimbakang dados genah wisata sané anyar. Pangupaya puniki taler prasida kalombayang. Dasar sané kaanggén ri sajeroning nureksain bobot pariwisata wantah pangrauh wisatawan ring genah wisata punika. Promosiipun prasida nganggén teknologi informasi sakadi media sosial. Lomba sakadi puniki sapatutnyané prasida kalaksanayang satunggil warsa, mawinan Bali sayan wibuh antuk genah wisataipun. Mapaiketan ring prabéa, pamréntah prasida maprakanti sareng hotél ring Bali, mawinan ngicén dana CSR-ipun sajeroning nglimbakang genah wisata sané anyar. Selama setahun itu khusus tempat wisata baru itu di kecamatan itu, itu aja dipromosikan selama setahun. Tahun depannya di kecamatan itu, di tempat yang berbeda dimunculkan lagi. Kalau umpamanya setiap tahun kita bisa buat begitu, saya pikir akan tumbuh tempat-tempat wisata yang baru. Dengan banyaknya tempat wisatawan dan kemampuan daripada masyarakat generasi now itu, generasi Z itu bisa mampu mempromosikan secara swadaya tempat-tempat wisatanya, saya pikir akan banyak tamu-tamu turis yang datang. Pangupaya puniki jagi mawasana majeng panincap kawéntenan wisatawan. Napi malih ring jaman sakadi mangkin, media sosial prasida kaanggén sarana promosi. Putu Ratna, Bali TV.